Sanjana Deparmani Munggai tini kila hatibo rang thumlaika Khomulung Degree College ni committee ni sikla bodol ro bini cancer sak hamya no treatment khaina bagai toibo sikla ro phandriwai sanjani ne bagai rang thumlaika naini proni mangplibo niroipu tititibi Hangme phải hay ta ya benar kita kurang Langsung sakot. Bagus tayo. Bulan ini coba. belum kah belai ke oke lam sini lukurong no jeng tini boroni yak ni jeng belai jeng help man kah especially brono thanks hambai jana go boro Khomulung Degree College ni committee hai ke ba TSF ni na boro phai kha khorok ba tai ang lokiri kha ang soi jana jeng khorok dok jeng kila hatibo jeng aroni je bania khlainai phalok rogo je unar rok je onek kisu subaka tai bazar phainai rok subaka tai aroni kila hatiwa paimani yagulo jeng thangka blog tinto blog bondo office bondo jeng thangmalia jeng kila PS kasaka kila PS ni staff logo onek help thega tai abuni yagulo kila hospital or jaga sagam no jara staff koner duty klaina borok rekha plus oren bisingo sate sate aroni patient rok rugi rok sakhamya rok sasi jeno chini samungno belai hak unjagoi borok kosto nugoi specialist borok ke jeno chuba man hinglage ya jeno chuba kha tai borok chuba khaisi borok bukha bai urukha tai aroni patient dok amabri sanai patient dok siri tongkha belai ke hambai ang masui maya je patient dok ni thani bo yago bo jeng rang manan hnai tai kilap hospital lo paimani yagulo ngandaro no kilap fire service or buthana birendia rok bahina chini angano tongo sar oroni usi sarnu 12 hori jomatia omono oro jaga naikol nai staff no or buthana birendia office omo kila fire service office nge bro onek help hega or joto tongbai staff piaba bro na changma kunuli or jaga tongbai ko nge tabok sanjana to thangkha joto ni saimano ya pro thangkha da pohor debor mabai da bisal tripura bro pro nei puilan jenai mani he mana mane sanjani sakhamiya khnamani yagulo bro pro nei no puila bro pedul mani abono nge agini taba agini bangli to no nui man khana buknai rok kongko nge tabong ga bugnai siljagi thangka nge saimia motai tamoba khlaino sanjana no tini bukuk sanjana no kaham kurangke naijagoi aroni incharge rok jara cancer ni incharge Bengaluru ni borok kaham ke treatment khlai thang tai kaham ke borok kaham ngei borok kipin thang o tripura hastego tai bo lukorok nang ko kasanai ang especially o kila amchaini kila press club ni as a secretary ngei ang koksha borok mo ang logirika jetu borok ni
andaro ya ba jetan andar ba engka borono ang loger ka borok ano location kha tai bana ke no thankful hambai no bai bang jano location nai o amsayo jara obai ke donate khalene rok wan sone rok borok no karei bai bo phaine hne ma sone rok no ang bai kerung mano ang loger nai ang tongsak bai bo sonjana no jeng chubali nai asuk bai thagya ko jeng pamuno rang kolu yang kha jeng kabar khainani onek jeng trai khainai tai bo tongkho chini donation khainani happy gobang tongkho not only kila siming ya je jaga happy ro donation khlaijai ko jeng thangnai pitra kami tongkho 18 tongkho ang je mansumani je amane simani mote pitra kami ro tai 18 happy ro tong donation khlainai ke khlaimano udipur jeng khaimano ang tongo udipur khanai ke khaimano jora kahman khanga jeng udipur kasane udipur tauno nongke tinin bagai solis nai wapi phai tongka ba hambai jotono